Tere hommikust. Et alustame siis seistes jälle, et peab olema see õige asend siis, kus puusad on keeratud nagu niimoodi natukene nagu saba jalgade vahele, et siis kaob siit see nõgu ära ja õlad alla ja taha. Ja siis no, niimoodi keerad siit ülevalt oma keha. Ma mõtlen, kuhu see impulss siin läheb. Et see põhiline lihaste töö toimub nagu kuskil siin piirkonnas ja käed lihtsalt tolgendavad kaasa. Ja see liigutus siis nagu hästi mõnusasti, õlad on täiesti nagu lõdvad ja käivad niimoodi siin vabalt hästi mõnusasti praegu. Ma tunnen, kuidas õlgade peal on mingisugused lihased, mis natukene annavad eilsest vist tunda. Ja siis nad saavad siin niimoodi liikuda. Aga ikka ma keeran puusa nagu ette ja siis ülejäänud keha nagu lendab järgi. Eile ma kusjuures suutsin selle video kõik ühe võttega ära teha. Täna mul on niisugune kahtlane tunne, et see ei õnnestu. Kui ma juba seisan, siis ma tahaks näidata veel ühte harjutust, mida seistes tehakse. Ja see on niisugune harjutus, mida ma olen vist ühe korra joogatrennis ainult teinud või paar korda. Ma ei ole seda kuskil näinud ka nagu internetis või kuskil niisugust harjutust. Aga tookord, kui ma seda tegin, siis sellel oli nagu ülivõimas efekt. See on niisugune harjutus, et tuleb võtta niisugune harkseis. Esimene põlv on natukene niimoodi valmis kõverduma. Ja siin selles poosis nagu liigutakse niimoodi edasi ja tagasi. Et see tagumine jalg on natukene niisuguse pöid, on keeratud natuke nurga all, et jalad on nagu esimene jalg, üks jalg on nii ja teine jalg on nii. Ja? Nii, ja siis see harjutus on nii, et kätega tood siit tagant niimoodi ülesse. Sirutad. Ja siis liigud taha. Ja siis käed lähevad niimoodi tagant ringiga. Ja kui ma seda esimest korda elus tegin, siin on muidugi sisse hingamine ilmselt ja välja hingamine. Siis ma tundsin, et mul siit nagu midagi läks nagu lahti. Et osad need harjutused, mis ma eile ütlesin, et õlad taha on ju, et abaluud kokku on ju, et selle tulemusena juhtub ka see, et siit eest tekib nagu venitus siit rinna pealt. Ja mõnikord joogaõpetaja ütleb, et lükake nagu süda ette. Ja vaat mulle tundub, et selle harjutusega, et kui ma niimoodi tegin, siis mul läks süda ette ja siit nagu midagi läks lahti ja see oli nagu niivõrd kohutavalt lahe tunne. Siuke mõnus nagu vabanemise tunne tekkis siia. Pärast seda ei ole kunagi juhtunud seda, et see on huvitav elamus. Ma teen teise jalaga ka. Ma tunnen, et see jalg, mis tagumine on, tagumine reis, et siit tagumise reie pealt nagu selles asendis hakkab siit pealt venima. See on ilmselt see ka üks väga hea selle harjutuse juures. Ühesõnaga, ma ei tea, kas see harjutus on päriselt olemas või minu joogaõpetaja mõtles selle lihtsalt ükskord välja, aga see on väga-väga äge harjutus. Nii. Kassiharjutust teeme. Kassiharjutus on siuke hea soojendusharjutus alustuseks. Et siis üks asi on see, et käed peavad olema õlgade all, on ju. Aga teine on see, et siin peab olema täisnurk. Et mul oli eile vist põlved natukene nii, ma vaatasin pärast video pealt, mulle tundus, et põlved peaksid olema nii. Ja siis käed õlgade all. Natukene põlved, jalad on ka nagu natuke harkis. Ja siis alustame seda puusaks keeramist.
ja see lükkame selle nagu välja. Siis siit edasi saab minna väga hästi sellise mingisuguse nõelapistmise harjutusega, mida ma ka eile internetist vaatasin. Et niimoodi, et see ülejäänud poos jääb samaks, aga see käsi, üks käsi läheb siis siit alt läbi õlg vastu maad. Niimoodi. Loodan, et ma teen seda õigesti. Kui ma teen valesti, siis võite mul kommentaare kirjutada. Ilmselt peaks püüdma hoida nagu keha raskust mõlema põlve peal võrdselt. Nii. Teisele poole ka. Ja siit vist venib midagi, ma eriti ei taju nagu mingit asja. Siis ma eile vaatasin veel, see oli siuke 9 ülesande kogu oli see. Üks ülesanne, mida ma ei teadnud, nimetatakse Sphinxiks. Et põhimõtteliselt see on natukene kobra moodi, aga käed on niimoodi. Nii. Ja siis selle puhul on oluline siis see, et sa samal ajal hoiad nagu kõhtu nagu üritad maast lahti hoida, tagumikkulihased on pingutatud ja sirutad jalgu hästi-hästi välja. Pea tõstad ülesse, kõhtu hoiad nagu sees ja jalgu üritad sirutada siit. Et see on Sphinxi asend. Ja need on nüüd sellised tüüpilised jooga asendid, kus on nagu tegelikult lihaste tööd on nagu, mulle tundub rohkem isegi kui venitamine. Aga seljalihaste treenimiseks on muidugi väga hea. Kiiran ennast natuke rohkem kaameraga paralleelselt. Ja siis oli seal ülespoole vaatava koera harjutus, aga see oli hullult keeruline minu arust. Ma ei tea, kas ma seda suudan. Et see oli põhimõtteliselt nagu midagi sarnast. Ainult, et kõht on maast lahti, toetad nagu põlvede peale, kui need käed käivad tavaliselt ikka õlgad all. Ahah, et põlved tõstad ka veel maast lahti, jah? Nüüd tundub küll juba täitsa harjutuse moodi. Ossa, ma tunnen praegu, et kui ma pea kuklast lähen, siis siia rinnaku, siia luude vahel tegi tohutu venitus. Ma ei hakka põlvi maast lahti tõstma, muidu ma venitan liiga palju. Ja õlad muidugi võiksid all olema. Issand jumal, täiesti enneolematu venitus. Ja lihast ei ole mul ka selles vormis, et nii kaua hoidan sellises asendis. Oi, sai võtt. Nüüd peaks tegema midagi vastupidist. Midagi ette kummardumisega. Jalad kokku ka panna. Ja siis ette kummarduda. Ikka selg sirgeks ja venitame ja kummardume. Siit on venitab praegu hullust. Ja mingi ette oleks siit ka venitama. Jah, venitab. Nii. Ja et siis jälle mitte hakata lihtsalt niimoodi pead vastu põlvi panema, kusjuures sellega tekivad ka huvitavad venitused, vaid üritada siis keskenduda sellele, kuna ma eile nimetasin seda puusaliigeseks, aga ei ole puusaliiges siin, on ju. Et ma lihtsalt mõtlen seda, et kus nagu see alaselja viimane selgrolüli põhimõtteliselt peab olema ühendatud kuskile puusaluu külge, on ju. Et selle koha pealt nagu tahaks kokku panna. Ja natukene võib kätega tõmmata siit, aga mitte palju.
ja siis muidugi pikaks venitada oma selga vahepeal jälle ärgu mitte unustada. Sisse hingamisega venitada selgroo pikaks, välja hingamisega üritan natuke rohkem voltida ennast. Pikaks, allapoole, pikaks, allapoole, pikaks, allapoole. Mul siit see reite tagant praegu täiega tõmbab, nii et ma ei tohiks tegelikult. Ma üritasin näidata, et mul lähevad lõpuks küllad kitsvastama, aga noh, ma olen nii kärsitav ja ei suuda oodata. Nii, natuke vist peaks selga rullima, mulle tundub, et võib-olla üles vaatava koeraga sai natuke liiga tehtud omale. See on igasugused etteasted on muidugi ka, aga ma üldiselt ise neid väga ei tee. Ma pean natukene kaamerat liigutama, et ma jääksin võib-olla paremini kaamerisse. Üks harjutus siis oli siuke nagu see põlv niimoodi, jälle igal pool, kus vähegi saab täisnurka teha, kus on täisnurk. See oleks siis taha mõnitatud. Niimoodi. Jälle siuke päris karm harjutus tunnen, et see ei ole nüüd nagu päris algajatele. Et esiteks see nõuab päris palju lihaspingutust ja teiseks see tekivad kohe hästi palju igasugused venitused korraga. Nii, ja see ei ole kõik veel. On vaja käed üles tõsta ja parsu ennast tahapoole. Ja jälle ma tunnen siit täiesti tohutult igasugused lihast hakkavad venima ja on pinges samal ajal. Et noh, see ei ole kindlasti algajate harjutus. Aga no kindlasti on see väga nagu, et kes tahab ikkagi nagu sporti teha, et ikka lihased treenida, et siis nende jaoks on see väga hea harjutus. Ma praegu lihtsalt hoian seda asedit, siis siin hästi mõnus venitus on siin. Nii, teise jalaga peaks siis ka tegema. Natuke harjun selle venitusega, siis ma üritan käed külest tõsta. Natuke jalgade vahed natuke laiemalt, kui ma kukub pikali. Ja õlgu ei tohi muidugi üles tõsta. Ja see oli jälle üks selja nõgustamise harjutus, nii et me joogatrennis teeme iga paari harjutuse tagant sellist lihtsalt ütlestamist, et see nimetakse lapse asendiks, et sa oled nagu niimoodi põlvili maas ja põlved on natukene niimoodi nagu harkis ja nüüd sa langed siia jalga põlvede vahele oma kehaga ja lihtsalt puhkad, et selg saab niimoodi hästi puhata. Jah, ma praegu hakkan mõtlema, hästi palju oli neid nõguseljaharjutusi seal selles komplektis, mis ma eile vaatasin. See oli spetsiaalselt seljavalude vastaste ülesannete komplekt, mida osati siin vaatama. Nii, aga siis ma vaatasin eilse video pealt veel, et see tiigriharjutus, mis ma tegin, et ma tegelikult päris õigesti seda ei teinud. Siin peaks olema selg, peaks olema sirge, jällegist põlved 90 kraadi ja ei tohi tõsta jalga väga kõrgele ja kätt ka, et siin peaks nagu tekkima üks süke joon. Et jalg on sama kõrgel kui selg, ma tõstsin eile nagu liiga kõrgele. Ja käed on võib-olla natukene liiga. Nii. Ja see käsi siis ka samal joonel, et ühe joone peal on kõik need asjad. Mul on praegu siin tool taga, selle jalg toetab tooli peal, et ma ei hoia nagu eriti oma lihast. Nii, täiesti sirge, et selg ei tohi nagu siit läbi vajuda. Nii. Tiiger. Loodetavasti on ikka tiiger. Ja venitame siis, tahan käega kätte saada. Tahan käega kätte saada.
pea vaatab alla. Et kui üles vaataks, siis kael jääks ka. Nii. Teise jalaga ka. See tool sealt taga takistab mul natukene jalga hoidmast kõige kirupsema. Vaatan, kas käsi on ka. Nii. Sirutan, tahan käega kätte saada. Nii. Ja ma teen seda oma lemmikharjutust ka, sest need tagumiku lihased venitamine on hästi oluline Eesti inimeste jaoks, kes istuvad hästi palju. Ja ma küll otseselt tööl väga palju ei pea istuma, aga koju, nii kui ma koju jõuan, siis istun maha kohe nii, et tagumiku lihaseid on vaja ikka venitada. Alustame siis jala tõstmisest jälle. Lihtsalt sirgelt. Siis toon jala pea juurde. Sirutan jälle välja. Ja siin samamoodi jalga ei maksa liiga kõrgelt tõsta, selgaid või väga nõuduseks tõsta. Nii, ja nüüd siis tõstan jala puusa liigesest hoopis väljapoole. Ja nüüd panen see jala siia. Nii, kas me täna venib siin? Õlad alla ja taha. Et see õlad alla ja taha on ja sa võid samal ajal mõelda ka selle peale, et ma veel nagu üritan oma seda rinda nagu hästi sinna nagu sihtida ja avardada seda. Et nagu siit veniks kõik lahti. Ma vaatan, kas ta ära venib, kui ma lasen alla ennast. Jalgadel ma ei tunne venitust, ma tunnen, et mul alaselja lihased ja täiega valutavad enam. Aga et jah, kui ma vaatasin seda videot, siis ma sain aru, et see on see, miks joogaõpetajad nii kiiresti ühest poosist teise lähevad. Kuna ta ei tunne seda venitust, sest tal on kogu aeg kõik nii lahti venitatud, siis tema jaoks ei ole nagu nii igav istuda selles asendis. Et ma siis keeruvan natukene jala kõhu alla ja venitan nii. Nüüd venib tagumiku pealt. Siit venib. Ja selle lõdvestamisega see annab järgi see tunne. Et nii kaua võiks ikkagi natukene istuda siin, kuni sa tunned, et see pinge hakkab siin nagu vähenema. Et see väheneb siis, kui sa suudad lõdvestada seal seda piirkonda. Mõnes mõttes ta võib hakata suurenema ka, selles mõttes, et see on nagu spagaadi puhul. Et kui sa lased lihased lõdvaks, siis spagaat ise venib järjest nagu laiemaks ja mida laiemaks ta venib, seda rohkem ta hakkab uuesti nagu, see venitus nagu hakkab mõjuma uue nurga alt ja hakkab uuesti nagu natukene vaiget tegema. Nii, teise jalaga ka siis. Nii. Selg on mul on liiga pikk selg, mul tekib nii mitu kumerust siia sisse. Nii, sirutan. Toon pea juurde. Ja sirutan. Ja tõstan puusast ülesse. Ja toon ette. Sirutan, lükka käe sirgeks, õlad alla, tiivanukid katsun kokku ajada, ehk siis rinna ette. Ja kõige suurem venitus on siin.
kusjuures ma ei saa aru, see ei tea nagu venitusele, vaid tundub nagu vastupidi. Aga võib-olla just. Aga ikkagi vist on venitus, jah. No mõnikord mul tundub, et hoopis surutakse kokku midagi, sest tekib see ka selline sarnane aisting. Ja mida rohkem ma oma rinda nii-öelda nagu ette aja, seda rohkem ma tunnen, et siit see ei ole eriti nagu mõnnatunne ega iseenesest. Selleks, et see mõnnatunne tekiks, ongi vaja venitada ennast. Ma lasen oma keha raskuse alla nüüd. See jalg venib rohkem, selles mõttes, et ma tunnen nagu rohkem igast kohti siin. Aga ikkagi piisavalt vähe. Et võiks selle jala omale kõhu alla keerata. Hästi mõnus tunne. Võtame selle lehma ka siis siin jälle. Seal eilses videos ma nägin, mis tundub, et täna ma ei saagi istuda otse. See puus ei toeta praegu üldse peab vastu maad. Täna mul põlved natukene valusamad, mis tundub nii. Siis ühesõnaga selja sirutus ja siis oleks vaja keerata. Et ma vaatasin seal eilses videotes, võidis oma kätt niimoodi. Äkki see kui õlale on parem. Jah, siin ma ei tunne nagu praegu küll valu. Ja see, et ma harjutusi ülesanneteks nimetan, see on muidugi fantasti. Praegu ma tunnen, et ma saaks natuke veel keerata siit annab keerata veel õlgu natuke. Nii, ma langen siia põlvele ka veel. Ja. See, kust nüüd pitsitama hakkab, oleneb kõik sellest, et kuidas mis nurga all need jalad on. Täna mul jalad ei lähe rohkem niisugust asendisse, saan neid panna. Ja ta ei hakka nagu siit venitama, vaid ta hakkab hoopis kuskilt siit nendest kohtadest venitama. Et hoopis teistsugune venitus on. Saab paremini. Jah, ma saan istuda otsemini küll praegu seda ma tunnen. Et mul nagu siin see teine puus ikkagi toetab ka. Sirutan ja keeran. Ma proovin lasta ennast. Jah, sama teema täpselt. Võib-olla on asi lihtsalt selles, et ma eilse nagu võimlemisega olen omal tekitanud mingit lihaspingeid, nii et mul hakkab enne juba siit venima, kui siit hakkab venima, et kui ma saaks ennast madalamale lasta. Siis hakkaks tagumiku pealt ka tõmbama, aga kuna mul juba siit hakkab enne valutama, siis ma rohkem sügavamale nagu ei tohiks lasta, et kui sul hakkab valutama, siis see tähendab, et see on sinu see maksimaalne asend. Et see ei ole nii, et ma pean ikka lõpuni välja venitama, niisugustest see ei tohiks olla. Uudselt täna on ikka hoopis teine tunne kehas. Nii. Ja siis tegelikult on mul üks lemmikharjutus veel. Et seda ei näidata, aga see tõesti väga lemmikharjutus. See on siis selline, kus käed on niimoodi laiali,
kusjuures seda on võimalik teha 2 põlvega või 1 põlvega. Ma olen harjunud tegema 1 põlvega tegelikult. Et 1 jala paneb sirgu ja siis teise jala põlve kõveraks ja siis keerad niimoodi puusad niimoodi. Põhimõtteliselt eesmärk on jälle põlv maha saada, aga ta kohe ei lähe. Alguses vähemalt nii täna ei lähe. Ja siis pea on, tegelikult peaks olema keeratud vastassuunas, et põlv vaatab nagu ühele poole ja pea vaatab sinna poole, kus on välja sirutatud käsi. Ja siis ideaalne pööre, siis, kui sa oled täiesti totaalselt veniv, on siis see, et põlv läheb siit maha ja siit läheb maha nagu küünarnukk ja see pool, teisel pool. Et nagu isegi õla, kui saaks maha, siis oleks hea. Aga see on hästi õudselt mõnus pööre on siin alaseljas. Võib proovida nagu jõuga ka lükata ennast, aga siis juhtub see, et õlg tuleb maast lahti, et see hakkab õlg pitsitama. Siis tuleb nagu leedes tasakaal siin, et ei tee ühele liiga ega teisele liiga. Ja ma tunnen seda, kuidas kõik need siin all on hästi palju siin selle alaseljaga on hästi palju lihaseid, mis nagu automaatselt hoiavad ennast pinges, et selle pinge mõte on see, et inimene teeks, kui ta teeb äkilisi liigutusi, siis ta võib mul kogemata ju seljaluu ära muuta või midagi sellist. Et siis tema selline autopiloot on hoida pinges ennast kogu aeg. Aga nüüd selle harjutusega ma üritangi sisendada neile lihastele, et ei pea hoidma praegu, et ei pea hoidma. Et ma luban, et ma ei tee ühtegi äkilist liigutust. Ja lase lõdvaks. Ja nüüd vähehaaval ma tunnen, et nad lõtvuvad. Need alaseljalihased. Ma teen teisele poole ka. Mul see õlalihas või liiges ei ole mugavasti. Nii, üks jalg sirg. Siis teine siia. Ja pea siis keeran selle käe poole muidu hoopis. Jah, see ei ole üldse ei jää kaamerasse näha. Kuidas mul käed on, vaatan praegu. Siis mõtles, et põlv ei pea maha saama. Aga lihtsalt, et kui sul ei ole mingit vastupanu lihastes, siis ta iseenesest vajub nagu maha, sest gravitatsioon tõmbab nagu seda põlvet maa poole. Järjest keerab sul selja sisse suuremat vinti. Siin pool mul hakkab õlg nagu vaikselt ka põranda poole venima, aga see põlv ei kipu küll kuskile minema. Ja, see on tavaliselt üks viimaseid harjutusi, millega me lõpetame. Ja praegu ma olen juba nii kaua teinud, et ma peangi ära lõpetama selle asja. Ma tõusen püsti, siis ma teen mõned puusaringid, sest et kõik see alaselja väntsutamine praegu ma tunnen, et alaselg on väga igatipidi, ma ei tea, piimhappeline vist tundub olevat. Nii et ja siis ma katsun siit natuke lühemaks ka lõigata seda videot. Kohtumiseni homme.